y daith. Dwi'n cychwyn ar gyfres newydd o Daith Pregeth heddiw yma, a teitl y gyfres ydy Y Daith. Y Daith ydy'r teitl cyffredinol. Ac mi sylweddolwch chi pam yn ystod y sesiwn gyntaf y bore yma. Mi fydd yn ymestyn dros y Pasg, a mi fydd yna ddwy bregeth ar ôl y Pasg yn sôn am y Daith. A dyma ddarlleniad Duw yn galw Abraham o Genesis 12. Dyma'r Arglwydd yn dweud wrth Abraham, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n i ddangos i ti. Byddai'n ymwneud i yn genedl fawr ac yn dy fendithio di a byddi'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n bendithio rhai sy'n dy fendithio di ac yn melltithio unrhyw un sy'n dy fychanu di. Pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy ti. Felly dyma Abram yn mynd, fel roedd yr Arglwydd wedi dweud wrtho, a dyma Lot yn mynd gydag Roedd Abram yn 75 mlwydd oed pan adawodd Haran. Aeth Abraham a'i wraig Sarai gydag a Lot ei nai. Aeth â iddo i gyd a'r gweithwyr roedd wedi cymryd ato'n Haran a mynd i wlad Canaan. Pan gyrraeddo nhw yno, dyma Abram yn teithio drwy'r wlad ac yn cyrraedd derwen More, oedd yn lle addoli yn Sychem. Y Cananiaid oedd yn byw yn y wlad bryd hynny. Dyma'r Arglwydd yn ymddangos i Abram ac yn dweud, dwi'n mynd i roi'r wlad yma i dy ddisgynyddion di. Felly, cododd Abraham allor i'r Arglwydd oedd wedi dod ato. Wedyn symudodd Abram yn ei flaen tua'r de, a gwersyllan y bryniau sydd i'r dwyrain o Bethel. Roedd Bethel i'r gorllewin iddo, ac ai tua'r dwyrain. Cododd allor yno hefyd, ac addoli'r Arglwydd. Yna, teithiodd Abram yn ei flaen bob yn dipyn, i gyfeiriad y Negev yn y de. A da ni diolch i Dduw am y air sanctau. Ond ta y daith, trwy'r Beibl i gyd, mae yna straeon am deithiau. O lyfr Genesis i lyfr Datguddiad, mae yna deithiau a pobl yn mynd ar daith. Ac wrth iddyn nhw mynd ar daith, mae'r teithiau hynny yn newid i bywyd. Allwn ni sôn am daith cyn Genesis 12, ond o'n i'n cyfeirio fan at daith Abraham, oer y Chaldeau, yn ôl i ffydd y liw a galwad Duw i adael y fan lle oedd o, a mynd i wlad arall i gyfeiriad Canaan. Ac allwn ni symud ymlaen i Llyfr yr Actau, a taith Paul i Damascus, a teithiau cenhadol Paul. Lle mae'r Beibl yn dorreithiol, yn llawn dop o'r teithiau yma. A'r teithiau yn newid bywydau pobl. Dydy cenedl Israel ddim yr un fath ar ôl y teithiau a'r profiadau. Dydy unigolion fel Abraham ddim yr un fath ar ôl iddo fo gymryd y daith honno gyda'r Arglwydd mewn ffydd y bydda Duw yn ei anfon o i fan penodol. Ac wrth gwrs, da ni ar daith, pawb ohono ni. Taith ydy'n bywyd ni o'r cryd i'r bedd a sy hwnt drwy yr Arglwydd Iesu Grist. A mae'r hyn sydd yn digwydd ar ein taith ddaearol yn siapio ni, yn ymwldio ni, yn newid ni, yn ein adeiladu ni, yn llorio ni, yn tanseilio ni, yn cryfhau ni, yn aeddfedu ni, ac yn y blaen. A mae hynny'n wir am bawb ohona ni. Da ni ar daith hefo Duw, neu da ni ar daith heb Duw. Da ni ar daith gyda'n gilydd, neu da ni ar daith ar wahân i'n gilydd.
A cwrs i ni deithio fel pobl ffyr, da ni'n dod yn nes at Dduw, neu da ni'n pellhau oddi wrth Dduw. Mae'n personoliaeth ni'n cael ei adeiladu, neu mae'n personoliaeth ni'n cael ei chwalu. A da ni'n gweld hyn yn glir iawn mewn eiliad, pan fyddai'n cyfeirio'n sydyn at daith epic yn y Beibl. O'n i'n meddwl wrth baratoi y bregeth yma. Yn y bywyd i, pa deithiau dwi yn ei cofio? A weithiau, os da chi'n cofio taith da chi wedi bod arni, fwy na bywyd gyffredin o ddydd i ddydd. O'n i'n meddwl dwi'n cofio tîm rygbi Ffraiers yn mynd ar daith i chwarae yn erbyn ysgol yr Olchfa yn Abertawe. A oedden ni'n aros i lawr yn y South ma ar gyfer Schweppes Cup. Ac oedden ni'n aros mewn boarding house, y tîm rygbi cyfan, ar lan y môr yn Abertawe. A mae daith wedi aros yn hof i. Taith efo cor ieuenctid Gwynedd i'r Almaen, i Bochum, canu mewn eglwysi, canu yn Colôn yn y fan honno mewn eglwysi. A John Davies yn gyfarwyddwr cerdd Gwynedd ar y pryd. Ac ar y daith, ddaru ni gael profiadau. A mae daith, a swn i'n mynd rownd yma bore yma, yn gofyn, cyfeiriwch ar daith da chi'n ei chofio, a sydd wedi gadael i ôl arna chi. Y bysa bob un ohona chi yn gallu cyfeirio at ryw daith. Mae teithiau yn gofiadwy. Mae teithiau yn y newid ni. A mae'r profiadau da ni'n gael ar y teithiau yn ein hadeiladu ni a weithiau yn ein tanseilio ni. Idiom bach dwi'n hoff iawn yn Beiblaidd Morgan ydy yr un yma, dwi'n meddwl bod gynnau. O dos nôl at y daith, nes i wneud, fe gynnau clip o fideos erbyn tro nesaf. Y daith, cerflun ydy hwn, yr Paddington. A mae yna ddyn yma mae'n disgwyl am ei dre i fynd ar y daith. A da ni ddim yn gwybod i ble mae o'n mynd, ond yn sicr mae o wedi paratoi ar gyfer y daith. A'r dywediad dwi'n hoff iawn o hwnnw fo, a dwi wedi pregethu ar yr adnod yma ar blaen. Yn y Beiblaidd Morgan, megis gan hynny y derbyniasol Grist, Iesu yr Arglwydd. Felly, rhodiwch ynddo. Cerddwch yn Iesu Grist. Beiblaidd.net yn cyfleuo'r ystyr, da chi wedi derbyn y Meseia Iesu fel eich arglwydd. Felly daliwch ati fyw yn ifydd ynddo fo. Rhodiwch, fel hyn a'n Cymraeg am gerdded ydy rhodio, na rodianwch ar y saboth o rhai o reola eglwysi yn y 4edd ganrif ar 15. Byddach chi'n mynd i fynd am dro ar y Sul. Gwrag symera o rhodiannu ar y saboth. Ond pan da ni'n rhoi ffydd yn yr Iesu, mae'n golygu bod ni am daith gyda Iesu. Da ni'n rhodio, da ni'n cerdded hefo fo. Nid rhywbeth llonydd, nid rhywbeth di-symud i'r ffydd Cristnogol, ond da ni'n rhodio yn yr Arglwydd. Mae'r Arglwydd gyda ni, da ni gyda yr Arglwydd. Ac wrth i ni fod yma, wrth i ni fynd adra at y teulu, wrth i ni fod yn y gwaith, wrth i ni fod yn yn hamdden, da ni'n cerdded hefo'r Arglwydd Iesu Grist. Da ni ar daith. Un o deithiau ocaf y Beibl ydy taith Israel yn yr Anialwch. Mae'n cael ei chofnodi'n llyfr Exodus, a mae profiad y daith yn un adawodd i hôl yn ddofn ar bobl Dduw cenedl Israel. Ond nhw dal hyd heddiw i sôn am y daith, i sôn sut oedd Duw wedi gwaredu nhw o'i caethiwedd yn yr aeth, a sut oedd Duw wedi cynnal nhw yn yr Anialwch am 20 mlynedd. A mae'r daith yn rhan o ddealltwriaeth ysbrydol Israel a pobl Dduw. Gael jyst
cyfeirio'n fyr at y daith honno. Mae'r cefndir yn reit bwysig I daith yr Iddewon yn yr Anialwch. Oherwydd, nes I ddarllen o Genesis 12, ac ar y sleid nesaf, da ni'n gweld Duw yn gwneud cyfamod hefo Abram. Cyfamod ydy cytundeb neu contract lle mae dwy ochr yn dod I ddeall I gilydd a dweud, dwi am gadw at hynny. A dyma'r cyfamod, y contract nath Duw efo Abram. Dwi am I ti adael dy wlad a dy bobl a dy deulu a mynd I ble dwi'n I ddangos I ti. Ac yna mae'n dweud, mi fyddai'n gwneud I yn genedl fawr ac yn dy fendithio. Ond hefyd mae'n dweud, dwi eisiau ti fod yn fendith I eraill. Ac ar y diwedd, a bydd pobloedd y byd I gyd yn cael ei bendithio trwyddo ti. Rwan, trwy'r un dyn yma, dyma Duw yn gwneud cyfamod hefo'i bobl. A dyma Duw yn dweud, da ni'n mynd ar daith efo'n gilydd, a dwi'n ddiw I chi, fi ydych Duw chi, fi ydy'r unig Dduw. A da chi yn bobl sbesial I mi. A trwydda chi fel cenedl, da ni'n mynd I fendithio y byd, da ni'n mynd I fendithio cenhedloedd y byd I gyd. Ac addewid oedd hwnnw am y gwaredwr a'r Meseia Iesu Grist, fydda'n dod o deulu Abram. A da ni'n cael rhestr o achau Iesu Grist yn dydan yn Efengyl Mathew yn un lle. Rhestr sgynnau o'n, maen nhw'r achau hyd yn oed. Yr achlen, achau, coeden deulu maen nhw'n hoffi dweud yn ddianna. Abram, Sara, Isaac, Rebecca, Jacob a'i wragedd. Ac yma y 12 mab yde. 12 llwyth Israel. Dyma, dywch chi'n mynd I cofio hwn. Jacob, brodyr Joseph yn ei werthu fo. A dyma Joseph yn mynd I Raifft ac yn codi fel arweinydd ymhlith pobl yr Raifft. Dyma yna newid mawr yn dod i'r wlad lle oedd teulu Jacob yn byw. Dyma nhw'n mynd draw I Raifft I chwilio am fwyd oherwydd bod ganddyn nhw newid. A pwy oedd yno yn arwain ac yn dosbarthu y bwyd I gyd. Ond y brawd oedd nhw wedi I werthu. A dyma nhw'n setlo I lawr yn yr Raifft. A dyma'r teulu yma yn tyfu y deulu mawr. Ac am 400, dros 400 o flynyddoedd, mi oedden nhw yn yr Raifft. Tan I ddiw alw Moses. Da ni'n gwybod lot o'r hanes o'n hyn ddigwyddodd yn yr Raifft. Da ni'n gwybod rhai pethau. Bod yma Moses yn dod. A mae siŵr erbyn hynny bod nhw bron ar yr ffidil yn to ar ôl 400 mlynedd, doedd? Ac mae Duw ma'n ar y deg, dydy? Oedd o 'di gwneud contract efo Abram. A dyma ni fama beda ni'n cwyno weithiau yn Covid ydyn. Mae pethau ar I lawr a di pobl ddim yn dod nôl. Oedd rhain am 400 mlynedd. Ac yna dyma Duw yn ei gynllun yn galw Moses. Ac yn dweud, Moses, dwi'n cofio'r cyfamod. Dwi'n cofio fod i'n mynd I fod yn ffyddlon I fy mhobl. A dwi eisiau ti fynd yn ôl i'r Raifft ac arwain y teulu yna allan o'r Raifft. Oherwydd, maen nhw'n mynd I fod o dan bendith mawr I genhedloedd y byd pan ddaw y gwaredwr a pan ddaw yn deyrnas I mewn cariad a chyfiawnder a goleuni. Ac felly yn yr Anialwch, mae'r daith o dan arweiniad Moses. Ac yn yr Anialwch, os darllenwch chi Exodus, mae yna lwyth o brofiadau. Weithiau maen nhw'n ddiwiol ac yn ffyddlon ac yn addoli, ond lot fawr o'r amser maen nhw'n anffyddlon fel bobl fyw. Maen nhw'n mynd ar ôl duwiau eraill, maen nhw'n addoli Jehova a duwiau'r cenedloedd ac yn cymysgu nhw. A mae Duw yn dweud, na, addolwch fi, oherwydd dim ond fi sydd yn Duw go iawn. Ac ar y daith, maen nhw'n dysgu pethau. A dwi am awgrymu 4 peth byr I chi. Sef ar y daith nath pobl Duw
dod i adnabod Duw yn well. Dwi ddim yn mynd i ymelaethu llawer ar hyn. Dod i ddibynnu ar Duw am gynhaliaeth. Dod i adnabod ei hunain yn well. Dod i adnabod ei gilydd yn well. Yn y gyfres, byddai dod nôl bob hyn a hyn at y pethau yma. Oherwydd da ni ar daith. Da ni ar daith fel Cristnogion yn fyd-eang, oherwydd yn Iesu Grist mae Duw dal mewn cyfamod efo'i bobl. Da ni galw cyfamod yr Hen Testament hwylistod yn gyfamod gweithredoedd, a cyfamod yn yr Arglwydd Iesu yn gyfamod gras, sydd yn syniedig ar cred yn yr Arglwydd Iesu ac fe gei dachu. Bod Duw yn ei ras wedi trefnu ffordd i'n cymodi ni hefo fo, a bod o'n gwneud contract efo ni mewn ffordd. Credwch yn Iesu Grist a byddwch chi'n cael eich achub. Credwch yn Iesu Grist, mi fyddwch chi'n ddiogel. Credwch yn Iesu Grist, mi gewch chi'r ysbryd glân. Credwch yn Iesu Grist, mi gewch chi faddeuant, mi gewch chi fywyd tragwyddol. Felly ni heddiw ydy pobl Dduw sydd ar y daith. A mae'n rhywbeth reit gynhyrfus yn efo mewn gwirionedd. Da ni ar daith, ac ar y daith, da ni dod i adnabod Duw yn well. Yn yr Anialwch, mi oedd y bobl yn dod i ddeall Duw. Mae'n Duw ffyddlon, mae'n Duw hael. Da ni'n llwgu, mae'n rhoi manna, da ni angen diod, mae'n rhoi dŵr o'r graig. Dyma Duw yn dweud, adeiladwch Tabernacle, bydd yn arwydd mod i hefo chi. Yn y nos, oedd o'n arwain nhw hefo'r cymyla, efo'r gola, yn y dyn hefo'r cymyla. Ac ar y daith, mi oedd o'n sylwi sut un oedd Duw a'i natur a'i ffyddlondeb. Beth amdana ni ar y taith? Yda ni yn dod i adnabod Duw yn well. Yr ail beth ydy dod i ddibynnu ar Duw am gynhaliaeth. Ddaru nhw sylweddoli yn y fan honno, oni bai am fendith Duw, na fydda'n nhw'n goroesi fel cenedl. Nes i gyfeirio at y manna, nes i gyfeirio at y dŵr, ac am y ffordd oedd Duw yn ei harwain nhw, i'w cynnal nhw a'i cadw nhw. Yr un cwestiwn, beth amdana ni ar ein taith ar y ddaear yma? Ydyn ni'n dysgu ddibynnu ar Duw o ddydd i ddydd, ac nid ar yn gallu yn hunan am hamgylchiadau. Trydydd peth, ddaru nhw ddod i adnabod Duw yn well. Ar y daith yn yr Anialwch, dyma nhw'n dysgu trwy wersi digon anodd weithiau beth oedd Duw am iddyn nhw i wneud, a sut bobl oedd Duw am iddyn nhw fod. Oedd Moses wedi dysgu nhw am gyfraith a perffeithrwydd a chyfiawnder Duw, ac nad oedd Duw am iddyn nhw addoli neb ond ef ei hun. A be amdana ni ar daith bywyd? Yda ni yn dod i adnabod Duw yn well o wythnos i wythnos. Ac yn ola, dod i adnabod ei gilydd yn well. Oedd y 12 llwyth yn cyd deithio. Ac wrth iddyn nhw fynd trwy brofiadau, mi oedd nhw'n dod i adnabod ei gilydd, yn tyfu, yn dibynnu ar ei gilydd. Oedd nhw'n gweld ei oedd ei cryfdera a'i gwendida wrth gydweithio, ac wrth symud ymlaen gyda chynllun Duw i ddod a bendith i genhedloedd y byd. Wel, mae'r cyfamod gan Dduw yn gyfamod rhwng Duw a ni, a rhyngon ni a'n gilydd mewn eglwys. Da ni mewn contract efo'n gilydd fel aelodau a ffrindiau Ebenezer. Gair y cydymaeth yn y Gymraeg, gwreiddiol ydy cyd-ymdeithydd. Cydymaeth ydy rhywun sydd yn teithio efo chi drwy bywyd, drwy ddyddiau da hwyliog, drwy ddyddiau anodd. A da ni'n sticio efo'n gilydd oherwydd bod Duw wedi rhoi ni un gilydd yn rhan o gynulleidfa.
Oedd yr hen eglwysi annibynnol yn cael ei sefydlu nid ar gyffes ffyr, ond ar gyfamod. Mae yna gyfamodau diddorol i'w cael i'w darllen. Gyda ni gyfamod bach, fel y Benesau, ac yn y cyfamod, da ni yn ymrwymo i'n gilydd. Da ni yn hyn yn teithio hefo Duw, hefo'r Arglwydd Iesu Grist, a gyda'r gilydd. Ac ar y daith, oedd y nod, oedd gan yr Iddewon nod, Gwlad Canan. Da ni'n gwybod drwy ffilm Iesu Grist bod ganddo ni fywyd tragwyddol yn y pen draw. Ond ar y daith, y peth pwysig ydy cadw'n ffyddlon i fyw. Beth bynnag sydd yn digwydd. Cadw'n ffydd yn yr Arglwydd Iesu Grist. Beth bynnag sydd yn digwydd. A nid chwilio am hawddfyd, a bendith, a bodlonrwydd yn gyntaf. Bod hynny yn ffrwyth i ddilyn yr Iesu. Dyfynnu i gloi yr emyn gan William Ambros, mae yn canu'n ffyn. A weithiau, byddai'n edrych ar yr emyn yma, meddwl bod ti'n Victorianaidd sentimental. Ond weithiau, dwi'n gweld o fel emyn da. Ac oedd William Ambros yn dod o Fangor yn digwydd bod hefyd. I fagu ar Beach Road, fel oedden ni'n galw fo Fangor. Ac oedd yna gapal coffa iddo fo yn Portsmadog. A un o'n gwybod am William Ambros a capal coffa iddo fo sydd wedi mynd erbyn hyn. A mae sôn yn y daith Arglwydd gad i'w dawel orffwys dan gysgodau yn palmwyn clud. Lle'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd. Lle'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr Anialwch ras. Nes anghofio'i cyfymderau wrth ddoliannu nerth dy ras. O mor hoff yw cwmni'r brodyr a'r chwiorydd, sydd â'i chwyneb tua'r wlad. Hebyn tafod yn gwenieithio i ffarsio'n ffug. Hebyn tafod yn gwenieithio, hebyn fron yn meithrin brad. Gwlith y nefoedd ar y profiad, atsain hyder yn ei hiaith. Teimlant hiraeth am ei cartre, carant sôn am ben y daith. Ac yn y cyfarfodydd nesaf sydd wedi'i mynd, da ni ar daith. Mewn pythefnos, mi fyddwn ni'n mynd at daith arall yn y Beibl, sef taith yr Arglwydd Iesu i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau. Ac mi fyddwn ni'n ystyried sut da ni'n adnabod Duw yn well. Mi fyddwn ni'n ystyried sut da ni yn... cofio mi oedd y 4 pen rwan. John, nid yn ôl? O, mae fo. Sut allwn ni adnabod Duw yn well? Sut allwn ni ddibynnu yn llwyrach ar Dduw? Sut allwn ni ddod i adnabod yn hunain yn well? A sut allwn ni... Mae'n dau yna, ni fath dyn ni. Sut allwn ni ddod i adnabod ein gilydd? Felly, y daith, mwyn i enw. Amen. Y daith.